So hello guys, welcome back to my YouTube channel. This don marli atum, pini abangke neli hini a-point alam pensi laso alam arjan abangke kesan. Lasi aphrangsi a-point abangke lalo, inut aparok po along, inut akabepi kekatdunji aphan kabor-i pu alam. Lasi halaso ahut rat atum abang thurpaksi lapen nepdun cheksi halaso aphan khang cheklo. Halaso ahut asarpi abang hala asopi aphan aji theng penang an do. Lasi halaso ahut penang an amonit atum video clips enonsi social media along upload det. Non aphi thu abangke kopiloma patuve apor neli kethek thulong abangke memes si non abangke selam ithurong laso video sadi. Lasi ilitum methang akhei aphan kaike apor ta itum kahingno ason an abangke itum chepabinji aphansi kaike ta bor-i nangji pulo. Social media along lason viral video lapen ason ason aphoto langno, videos langno lapen katherak meme alam alun haihui abangke ilitum post nangnelo puta kaike ta ilitum chethan kongbomlo. Sitame non abangke lahai alam karjuji kalisi non abangke memes si selam ithurong. Lapen memes kaselam pen apor hedi penang an amonit atum ingneklo lapen penang an amonit atum kipu choi ta dolo hadak. Lapen penang an amonit atum abangke ke-share ta dolo. Lasi ake inut banghini atum do hedi lason delete non pu kipu atum do. Lasi halaso alam arjan along neli sitame delete non pusi pudunlo. Lasi a-video abang koson ne non abangke remove elo ne remove melang ne la abangke chinine det ta chelang nam thuthe. Isi nangtum aphan kechiningriji abangke lalo. Ilitum lahaihui alam arjan abangke ilitum social media along post pedet ason teme parji lapen news pen apar kaprek atum abangke video clips endundedet seta heno nema pu ajat abangsi neli abangke mathadam. Athe abangke lahaihui marjan abangke ilitum post do pulo tangte lake methang akhei aphanta kachepatherak lapen methang akhei aphanta itum aman kachejor asonsi mandet. Social media lake ilitum Karbi Anglong a-website det kali, lake itum pirthe adang social media along abangke nangkelangdun atum do. Lasi film langno, videos langno mate katherak meme asai angdeng an abangke itum upload ledetsi keme. Isi abangke halaso alam arjan along kahingno ke kopiloma, halaso alam arjan along kahingno dak ason kedo ke kopiloma, asarpi hala asopi aphan kachetheng angdeng ansi halaso alam arjan abangke dochot. Halaso arni arloso abang, halaso animsopi abang rat angno hedi katherak nang an ta melo. Lasi social media along kevanthu pen halaso animsopi abangke puthot ilitum abangke patherakdunthu nangnelo. Hoklo kechokche dokoklo pusi itum adai ke-en nangpo sitame itum social media platform along abangke upload pipedet ason teme parji ma pu ajat si neli abangke mathadam. Madu sitame chokpet abangke avelo, kechokche akam klemkle pin abangke avelo. Lasi alangliphan koson tong kepadoklo ne hala amonit abang lapen koson tong alangliphan abang kachingnangdunlo ne. Lasi lahaihui alam ta ilitum study dam nangji. Lasi lason alam arjan abangke itum un pulo tangte non man remove pi-et asonte pu ajat abangsi neli abangke mathadam. Si un un-e lake nangtum kadokave si chinilo. Lasi nangtum comment section along nangpinon kosonsi klemsi meji ma. Memes haihui abangke ilitum selam-i nangne la abangke. Athe abangke lake isi kangnek meme ahormu ta kali lapen kangnek ichoi nangpo aphan ta kali. Memes pulo tangte nangtum kadokave ta chinilo, memes lake kopiloma isi monit a-ok apran kepapurtiji aphan lapen monit atum aphan kepangnek-iji aphan. Jongsi ilitum lahaihui alam arjan jongsi ilitum memes selam irong pulo tangte ilitum abangke monit atum aphan kangnek choi asonsi mandetlo. Lasi monit aphan kangnek choi la abangke keme-o akam kali. Lapen next a-point abangke kopiloma, so-arloso atum bang akhei atum aphan kedo pen apotsi penang an atum abangke lason kipulir ba ekdom kangton kangthi lason dokok titi. Si nehin pen pudamji pu abangke kopiloma, ilitum bang akhei pen Karbi akhei ke lake kacheprek dolo. Laso apotsi itum pangri pangdon along abangke ilitum bang akhei aphan le dokok pulo tangte lake methang akhei aphan isi kevir angthek asonsi nangman. Sitame neli isi pudam kangtum abangke lalo, ilitum kache-en kachedo along ta hedi so-arlo atum aphan desi itum lason pudun thot chot titi. Pinso atum abangke bang akhei aphan le endet sitame halaso atum aphan abangke ingsamdun thuri titi. Lasi lason abang ta isi abangke hinolo, jongsi ilitum bang akhei atum pen jongsi itum chepadonde vekji aphan ning hang pulo tangte ilitum pinso atum seta bang akhei atum aphan abangke chingkidunde nangpo, bang akhei arloso ke itum ta chevanvedet nangpo. Anlo pulote itum pinso atum ta arloso atum aphan pudun unpo, bang akhei aphan dori puke. Sitame penang an apinsomar atum abangke bang akhei atum aphan kachingki ta do, sitame halatum aphan abangke ingsamdunri. Seta arloso atum mar jong, arlosomar jongsi lason bang akhei pen kachingki dokok pulo tangte pinsomar atum abangke ako jongdun thuri niti. Ahoklo ilitum methang akhei, methang ajutang pen thangnat kachingbar ave akhei atum aphan abangke itum chepadondedet si keme, che-en chedo seta ladak so along abangke itum pudun thip ke-un-e athema monit aning kehang si keprek. Seta isi neli ningjedam kangtum abangke lalo, itum methang akhei apinso ba methang akhei arloso aphan le itum che-en chedo asonte me parji, athe abangke methang akhei aphan le itum chedolo pulote ba che-enlo pulo tangte itum khei sivelo pusi itum ta kachinghon sa bang akhei pen asap-o kaprek doji. Sitame la-an abangke neli pudun thekthe lapen la-an abangke neli nangpudunde majok aphanta nangtum bang akhei atum aphan chingkidunderi, bang akhei atum aphan lasonderi pu abangke athema methang aning kehang si kethe lapen neli ta laso pen ajoksi nangtum kadokave aphan abangke lason klemdunri pu abangke pudun dakpo. Sitame lalo, ilitum akhei lapen Bang akhei abangke kacheprek do, elam eki lapen jutang jubat lapen itum keklem kedam nangji ason anta hedi bang atum pen kacheprek do. Laso apotsi me ma hingno ma lake nangtum a-choice lo. Arloso atum aphan tet pu ada chot abangke itum chokchedetji, itum pinsomar atum ta bang akhei atum aphan jongsi ahok itum ning lokde pulote bang akhei arloso atum aphan abangke jonghe le me sita itum chingkidunde nangpo. Lapen jonghe le me sita itum cholangdun ding nangpo. Last important abangke lalo, itum akhei arlosomar atum aphan penang an bang aso atum kachini kaholo dolo. Lasi laso along pen abangke so-arlo atum ta chematha rai nangpo, nangtum hadak kedun pen kosonji ma, lapen nangtum koson amonit pensi nangtum kachelanglok ma, lapen halatum a-background, a-future, mate halatum kedamtang along kopisi halatum keklem tang kedo lo ma, hala heihui bang atum study pemesi nangtum a-job aphan le chingkidun peme nangji bang akhei aphan sita. Athe abangke mo aphi sungkrung abotor abangke nangtum rat atum abangsi nangkesungdun ason dokokji, lasi lason ahut abangke methangsi keso ketherak lason dokokpo, lasi aphrang anat kesung anat chepavedetji aphan abangke nangtum methang ta kachematha nangji akenangsot lalo. Lasi donmari atum pini alam arjan abangke ponlo, chetongthona apor kaprek, lasi channel along pini nangtum subscribe tha lapen bell icon bell don, kevangjilang a-video kelang longji aphan.